ceh sha caˇ le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ ma awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ haꞈ maˍ shaˉ la ve awˬ bon htaꞈ g'a haꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ maˇ chiˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le te laˬ ve awˬ bon shiˉ awˬ bon chiˇ mvuh maˇ k'oˆ teˇ ceuˬ le te taˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ tawˇ hkawˇ k'oˍ jaˇ dawˇ tuˬ yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ bon kanˉ te awˬ hk'aw k'oˍ jaˇ dawˇ tuˬ ve yoˬ le. Dawˇ g'a tuˬ teˇ g'aˇ le le k'oˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw dawˇ tuˬ gaˇ tuˬ leh, nyi ma luˬ ve laiˉ pawˆ awˬ hk'aw la puiˉ tuˬ yoˬ. Chi hk'e te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ taw htaꞈ k'oˆ ve ca k'awꞈ nyi teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le teˇ yanˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hkuˆ taˉ leh, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui a loˍ te k'ai ve awˬ nyi awˬ haˉ maw chaweh kaꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ ngaˬ ve k'o G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ piˇ leh sheh k'ai ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maw chaweh gaˬ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ leuˆ k'ai ve, chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui te gaˇ ve hk'e te k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ ve, G'uiˬsha ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui ve nyi ma hk'aw maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chi ve teˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, nyiˇ laˬ saˍ vaˍ, nyiˇ laˬ saˍ vaˍ chi ve awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, oˇ hk'a leh teˇ nyi htaꞈ kaꞈ taˍ g'awˬ laˇ teˇ yanˇ, awˬ yanˇ maw chaweh ve awˬ hk'aw lo gawˬ cu gawˬ pehˆ k'oˆ ve cawˬ ve, gawˬ cu gawˬ pehˆ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ yuˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ ve gawˬ jaˇ, chi maˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ, kaˇ kaˇ hkawˇ kaꞈ maˇ kaˇ, chaw hkawˇ kaꞈ maˇ kaˇ, aˬ htoꞈ ma hkawˇ ceh naꞈ k'awꞈ zuhˆ, hk'e chi maˇ kaˇ k'ai ve awˬ yanˇ hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hpuˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma taw leh hk'e te g'a hpuˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ tawˇ hkawˇ maˇ g'a kaˇ-oˬ, bon maˍ paˍ maˇ cawˬ, chiˇ mvuh paˍ maˇ cawˬ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui ve nyi ma uiˍ la mvuh la jaˇ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chi ve teˇ moˍ hpehꞈ k'awꞈ piˇ ve ce. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ka leh ngaˬ te gaˇ ngaˬ ve gaˇ ve ceh te k'ai chehˇ pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui geh awˬ maˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha maˇ chehˇ ve laˇ, G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ k'ai ve laˇ maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw baˬ taˉ ve G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi baˬ taˉ ve, g'awˇ baˬ taˉ ve G'uiˬsha ve htaꞈ. Hk'e pa taw chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gawˬ cu gawˬ pehˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ve awˬ gawˬ jaˇ ve awˬ mawꞈ maˇ taˍ ve, awˬ mawꞈ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw g'a g'aꞈ mi la ve yawˇ hui awˬ to hk'aw gawˬ jaˇ teꞈ chiˉ awˬ bon g'a kuiˬ kaꞈ maˇ mawˬ, teꞈ chiˉ awˬ g'aˇ cawˬ la kuiˬ kaꞈ maˇ mawˬ, teꞈ chiˉ nyi ma ha lehˬ kuiˬ kaꞈ cawˬ maˇ g'a ve, chi hk'e ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hk'aw gaˬ la ve yoˬ. Chi hk'e ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ Laˍsaˍvaˍ, Raˍsaˍvaˍliꞈ kaˇ naˉ uiˍ 15, ehˉ suhˍ awˬ hk'aw k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ g'a uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma luˬ ve teˇ, nyi ma luˬ ve taˇ cawˬ piˇ. Nawˬ hui k'awꞈ te ve kanˉ ve awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e ve awˬ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve, a shu ve g'a kuiˬ hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ g'a tuˬ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ awˬ ve awˬ hk'aw leh nyi ma luˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma luˬ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ teˇ caˇ ve htaꞈ, nyiˇ laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ka naˉ ehˉ te, ka naˉ ehˉ te te ve oˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, ka naˉ ehˉ te awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ teˇ hkui ca gaˇ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ te awˬ hk'aw lo, ka naˉ ehˉ te awˬ hk'aw lo teˇ geh teˇ hkui ca gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu Awˇbehˆ ve yaˇ Aˍzaˍriˆ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ jawˇmawˇ Aˍsaˍ htaꞈ caˇ hpuˇ daꞈ tuˬ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Aˍsaˍ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw Peˍyaˍmenˍ chaw hui-oˬ, ngaˬ ve tawˇ htaꞈ na sheˍ. Nawˬ hui G'uiˬsha geh chehˇ k'o, G'uiˬsha htawˇ nawˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ, chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui yawˇ htaꞈ ca ve k'o, yawˇ htaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui yawˇ htaꞈ baˬ taˉ ve k'o, yawˇ htawˇ nawˬ hui htaꞈ baˬ taˉ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw, Aˍzaˍriˆ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ lawn, chi ve awˬ hk'aw lo hk'e te co-e htaˇ ve k'oˆ k'o, jawˇmawˇ Aˍsaˍ, jawˇmawˇ Aˍsaˍ te chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Aˍsaˍ htaꞈ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, Aˍzaˍriˆ k'oˆ ve chi ve jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve. Aˍzaˍriˆ k'oˆ ve chi jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ chi k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh dawˇ sha ha lehˬ ve cawˬ la tuˬ ve le k'oˆ leh, jawˇmawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, mvuhˇmiˬ ve kanˉ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, na yawˇ naˇ hk'a lo te teˇ hpaˍ, k'ai ve a maˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'ai ve, g'awˬ tuˬ g'awˬ pehˇ awˬ hk'aw g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha Aˍzaˍriˆ k'oˆ ve jawˇmawˇ yaˇ paˍ chi ve k'oˆ ga ve, chi ve ga ve yaˇ taˇ dawˇ haˍ ve htaꞈ te leh, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ k'o G'uiˬsha baˬ taˉ la tuˬ yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ ca k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ca laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha geh awˬ laˬ k'o G'uiˬsha htawˇ nawˬ geh awˬ laˬ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ca nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, nawˬ hui dawˇ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˬ ve awˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ law k'o, nawˬ hui dawˇ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve law k'o, nyi ma luˬ ve taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve laˇ sheh ngaˬ hui ka naˉ teˇ chi laˇ, ka naˉ suhˍ awˬ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ la, awˬ g'aˇ g'a uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma luˬ ve taˇ cawˬ piˇ. Nawˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Caˇ leh g'uˇ suhˍ hkawˇ k'ai ve ngaˬ hui chaw k'ai k'oˆ piˇ ve, g'uˇ suhˍ htaˇ heh meuˇ lo kaꞈ heh meuˇ maˇ g'a, aˬ htoꞈ ma te caˇ kaꞈ chi aꞈ maˇ g'a, miˬ duˇ leh haˉ htaw htaꞈ haˉ htaw ve htaꞈ hpfuhˇ ve hk'e le, mawˇ ti ve kaꞈ miˬ shaˍ ku aꞈ ti ve hk'e, haˉ pui ku aꞈ ti ve hk'e le, htoꞈ ma te kaꞈ oˇ ve aˇ g'a. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Aˍbeˍniˇyaˇ Aˍzaˍriˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ jawˇmawˇ Aˍsaˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Beˍyaˍmenˍ mvuhˇmiˬ leh Iˉhpaˍreˍ mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ bawˆ g'a taˍ ve, venˇ teˇ hpaˍ hk'aw cawˬ ve shaˉ hoꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ taˇ kuiˬ htaꞈ htawˇ yawˇ k'awꞈ gu te ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chi ve chi awˬ ngaˬ yehˬ k'a hk'aw shaˉ hoꞈ pui gaˇ kaꞈ keu, hk'aˬ ve teˇ yehˬ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ oˉ k'oˍ pui gaˇ kaꞈ keu, aˬ htoꞈ ma te gaˇ kaꞈ te ve, ngaˬ hui nyi ma pa aˬ htoꞈ ma sha hpawˇ cawˇ k'o oˇ ve te ve, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve ceh tiˉ, tuˬ ve hkanˍ ve ceh tiˉ, dawˇ sha ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpawˇ moˍ yawˇ g'a te g'a k'o gawˬ cuˇ gawˬ pehˇ chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi, yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ-oˆ. Dawˇ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha htaꞈ ca ve chaw G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˇ ve chaw G'uiˬsha htawˇ nawˬ hui htaꞈ hpfuhˇ k'awꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e ve awˬ bon cawˬ ve leh, nawˬ hui te taˍ ve kanˉ, nawˬ hui te taˍ ve kanˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e ve awˬ lawn te ve kanˉ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ ve g'uˇ suhˍ htaˇ g'a dawˇ haˍ chehˇ ve k'o, yawˇ hui lehˬ hk'e te ve le. Shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve aˬ htoꞈ ma te gaˇ kaꞈ te ve, ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve aˬ htaˇ te ve, ngaˬ te gaˇ ve aꞈ ceh te ve, ngaˬ nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ dawˇ law ve, ngaˬ caˇ gaˇ ve, ngaˬ k'ai gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh k'ai ve teˇ ceuˬ ceh pa taw, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ ve pa taw G'uiˬsha ve dawˇ sha ha lehˬ ve, ha lehˬ ha k'a ve teˇ ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai sho k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yaˇ. Dawˇ te gaˇ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve laˇ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˇbehˆ ve yaˇ Aˍzaˍriˆ k'oˆ ve tawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ jawˇmawˇ Aˍsaˍ g'a kaˇ ve yoˬ. Aˍzaˍriˆ k'oˆ ve chi ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ hui awˬ nyi ma taˇ luˬ piˇ. Nawˬ hui hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ-oˆ. Nawˬ hui hk'aw chehˇ sha cawˬ sha cawˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ hui hk'aw awˬ bon cawˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ hui kanˉ te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ naꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve chi hk'e ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ Aˍsaˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ g'aˇ cawˬ la ve, jawˇmawˇ awˬ g'aˇ cawˬ la ve, mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ. Chi ve teˇ yanˇ Beˍyaˍmenˍ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ leh Iˉhpaˍreˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ bawˆ g'aˇ taˍ ve venˇ mvuhˇ teˇ hpaˍ k'o, hk'aˬ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ k'awꞈ yuˬ baˬ k'awꞈ yaˇ baˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve bon yehˬ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ shaˉ hoꞈ cawˬ chehˇ ve laˬ? Aˬ viˉ nyi paˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ to hk'aw aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ shaˉ hoꞈ cawˬ chehˇ ve? Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ maˇ te-a k'o maˇ hpehꞈ, chi teˇ yanˇ ngaˬ mawˬ jaˇ, chi teˇ yanˇ ngaˬ caˇ gaˇ jaˇ, chi teˇ yanˇ ngaˬ k'oˆ a gaˇ jaˇ, chi teˇ yanˇ ngaˬ k'ai gaˇ jaˇ, chi ve teˇ ceuˬ ngaˬ te gaˇ jaˇ. Ngaˬ shu hkawˇ maˇ na gaˇ. Ngaˬ nyi ma hk'aw uiˍ ve mvuh ve teˇ ceuˬ chehˇ ve, ngaˬ nyi ma hk'aw ca mvuh ve teˇ ceuˬ chehˇ ve, ngaˬ nyi ma hk'aw naˬ taweh teˇ ceuˬ chehˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui a k'oˆ peuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ k'o, chi ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon shaˉ hoꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ ceuˬ yaꞈ k'aw chi teˇ maˬ kaꞈ htaˇ kaꞈ k'ai gaˇ jaˇ k'oˆ maˇ k'ai-a k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ma, chi hk'aˬ hk'e te-a kaꞈ maˇ te-a k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ma, maˇ heˆ leh caˇ ve dawˬ ve k'oˆ ve teˇ nyi peuˬ teˇ nyi yaꞈ daꞈ chehˇ ve zuhˆ hehˉ awˬ piˇ yehˬ k'a hk'aw ha lehˬ ve dawˇ sha ve k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nyi ma G'uiˬsha htaˇ chi miˬ teˇ peuˬ kaꞈ yehˬ k'a hk'aw tawˆ la maˇ g'a ve leh, nawˬ teˇ k'oˆ nawˬ teˇ g'aˇ g'a teˇ g'aˇ g'a teˇ g'aˇ hpu hkehˉ kaꞈ kiˬ kiˬ kaꞈ kaꞈ, chi ve teˇ hpaˍ ceh teˇ g'awˇ hpu chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to hk'aw awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ shaˉ hoꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Shaˉ hoꞈ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ k'oˆ ve, shinˉ nyi kaꞈ k'oˆ ve, hteˇ ve a ca shaˉ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, hteˇ ve chi laˇ hk'aw chi teˇ maˬ k'oˆ, awˬ ha chi teˇ maˬ te maˍ laˇ k'o, awˬ ha chi teˇ maˬ maˇ te-a k'oˆ leh, ca chehˇ maˇ g'a k'oˆ leh bon lawˬ ve maˇ caˉ daꞈ-oˬ, G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ-oˬ. Chi ve teˇ ceuˬ lehˬ, nyi ma hk'aw g'awˬ tiˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ k'o, shaˉ hoꞈ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ shaˉ hoꞈ hpehꞈ chehˇ ve? Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ shaˉ hoꞈ g'awˬ tiˍ chehˇ ve? Chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to ngaˬ chi teˇ shiˉ kaꞈ k'oˆ k'o, tawˇ shu bawˬ hko lawˬ kaꞈ lawˬ maˇ g'a, bon lawˬ e kaꞈ lawˬ kaꞈ maˇ, bon lawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'oˆ leh nyi ma shiˍ k'oˆ hpehꞈ lawˬ ve, chehˇ haˍ ve tawˆ la ve teˇ shiˉ ve, teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ k'o, tawˇ awˬ to kaꞈ, awˬ to kaꞈ lawˬ paˇ k'oˆ leh hk'aˬ hk'e kaꞈ hpeˇ ve tehˆ ve, hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ te kaꞈ hpeˇ ve tehˆ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ k'awꞈ g'aˇ cawˬ maw maw te ve teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi, ngaˬ hk'a shinˉ nyi shawˉ naꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma shiˍ hk'aw tu bawˬ ve aˉ po, tu bawˬ ve aˉ po hawˆ te leh zuhꞈ ve k'oˆ leh, bon yehˬ hk'aw k'ai bawˬ jaˇ ve, chiˇ mvuh bawˬ jaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na bawˬ jaˇ ve, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ laiˉ ceuˬ te ve bawˬ jaˇ ve, chi teˇ hpaˍ aˉ po htaꞈ hawˆ te leh ngaˬ bawˬ jaˇ ceh. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ paw lawˬ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˇ ve awˬ yanˇ chi kaꞈ bawˬ jaˇ ve ceh teˇ hpaˍ kaꞈ shaˉ hoꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ shaˉ hoꞈ g'awˆ keu taˍ ve laˇ? Ngaˬ hui nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ shaˉ hoꞈ g'awˆ keu taˍ ve laˇ? Shaˉ hoꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ ve yoˬ. Chi ve maˇ k'oˆ leh tuˬ ve, jawˇmawˇ Aˍzaˍriˆ, jawˇmawˇ Aˍzaˍriˆ, jawˇmawˇ Aˍsaˍ g'a kaˇ ve yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Beˍyaˍmenˍ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ leh Eˇfraˍinˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ peuˬ yuˬ baˬ piˇ lawˬ ve, hk'e te peuˬ htaˇ leh bon yehˬ hk'aw cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ kuiˬ htaꞈ hk'aw yawˇ k'awꞈ gu ve, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ kuiˬ maˇ g'awˆ kuiˬ g'awˆ g'awˆ kuiˬ g'awˆ dawˆ taˍ leh maˇ maˇ la ve yaˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ. Bon yehˬ hk'aw ve maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ hk'aw ve shaˉ hoꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh, bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ kehˬ piˇ lawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ tuˉ taˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ la ve k'o hk'e, ngaˬ hui nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ yuˬ keu leh, maˇ heˆ heˆ ve awˬ kaˍ nu ve maˍ hk'aˇ, maˇ heˆ heˆ ve awˬ kaˍ nu ve yonˍ hk'aˇ, maˇ heˆ heˆ ve ngaˬ hui k'awꞈ ve caˇ ve, maˇ heˆ heˆ ve caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve chi ve hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aw cawˬ la piˇ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ teˇ ceuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ mawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma cawˬ k'ai, ngaˬ hui mawˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve yaˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ ve naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e naꞈ laˇ tuˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, kaꞈ tehꞈ nyi htaˇ kaꞈ hk'awꞈ te leh oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ k'o lawˬ kaꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ cawˇ jaˇ ve, ngaˬ lehˬ teˇ chi hpu teˇ hpu te, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma mvuhˇ ve chaw, mvuhˇ ve paˇ hk'e kaꞈ maˇ heˆ, mvuhˇ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ leh mvuhˇ awˬ hk'awꞈ shaw paˍ kaꞈ hk'e maˇ heˆ, ngaˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve k'o, chi ve teˇ nawˬ ve kaꞈ cawˬ la k'oˆ tuˬ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ ve dawˇ hk'aˇ uiˍ uiˍ chaweh mvuh chaweh te leh ngaˬ ve cawˇ jaˇ-oˬ k'oˆ tehꞈ leh, chi hk'e te ve teˇ ceuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve cawˇ ve yoˬ, teˇ hpaˍ hk'aw nawˬ htaꞈ tanˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ te a k'oˆ ve lehˬ, uˉ kaꞈ e ceh awˬ bon kaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ awˬ bon g'a ve law maˇ g'a ve maˇ heˆ, uˉ kaꞈ e ceh g'a ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ ve awˬ bon g'a ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Caˇ leh ngaˬ hui cawˬ cawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ leh chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha lehˬ a shaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ ve a shaꞈ biˇ lawꞈ ve teˇ ceuˬ, biˇ lawꞈ ve teˇ ceuˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve hk'aw, ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo chi hk'e G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ biˇ lawꞈ ve teˇ ceuˬ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ, naꞈ laˇ tuˬ yoˬ, piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve k'awꞈ mawˬ teˇ yanˇ, ngaˬ hui k'awꞈ caˉ la nyi teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ mawˬ leh k'o teˇ yanˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 6 ka naˉ 8 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 6 ka naˉ 8 awˬ hk'aw k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ daꞈ ve hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te ve maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ shu veuꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, ponˬ ve chaw hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ chi hk'e k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ chehˇ-oˆ k'oˆ ve law. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ daꞈ ve hk'aˬ ve teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve k'o, พระเจ้าจะเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้กับคุณ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui te taˍ ve, peuˬ taˍ ve, shiˉ ngaˇ nyi, shiˉ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ kaꞈ bon lawˬ ve, oˇ kaꞈ htehˉ naˉ kanˉ te tuˬ ve awˬ viˉ teˇ geh bon lawˬ ve, choˬ kaꞈ ve chaw kaꞈ teˇ geh bon lawˬ la ve, choˬ kaꞈ fa la teˇ hpaˍ yuˬ teh leh, teˇ teˇ hpaˍ te leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ gu piˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te taˍ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ te piˇ a ve awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui te a ve teˇ yanˇ G'uiˬsha chi ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ lehˬ g'a mawˬ laˇ ve law. Nawˬ hui te taˍ ve awˬ ceuˬ te taˍ ve htaꞈ awˬ ceuˬ ve g'a hpu g'a ve yoˬ. Veuꞈ taˍ ve chaw htehꞈ hk'awꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ ve kanˉ hk'o, Hkriꞈ yaˇ kanˉ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ bon g'a taˇ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te Hkeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ 11 ka naˉ 18 awˬ hk'aw chi hk'e k'awꞈ mawˬ ve teˇ hpaˍ, Hkeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ 11 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, nawˬ htawˇ nyi ma zuhˆ la peuˬ. Suh taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan ve uiˍ ve uiˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon piˇ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Miˬguiˬ htaꞈ te luˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ piˇ ve kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Cawˬ k'ai ve teˇ yanˇ g'a ve hk'aˬ hk'e ve le. Mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ nyi ma zuhˆ ve htaꞈ gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve gaˬ la peuˬ. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te chehˇ sheˍ le. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te toˇ chehˇ sheˍ le. Aˬ ma aˬ htoꞈ ma ve kanˉ htaꞈ k'awˆ chehˇ sheˍ le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ sheˍ le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ te chehˇ sheˍ ve le. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve awˬ nyi gaˬ la peuˬ. Suh taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon piˇ tuˬ, suh taˍ peuˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ kuˬ tawˆ la leh suhˉ jehˬ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Nawˬ te ve awˬ ceuˬ, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ ceuˬ hpaˍ awˬ ceuˬ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ awˬ hkuˇ piˇ tuˬ gaˬ la peuˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ bon kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, kaˍ maˍ kaˍ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, bon kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, Heˍraˍziˆ k'oˆ ve le, te chehˇ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, g'a ga kaꞈ g'a ga taˆ chehˇ ve chaw, uiˍ ve i ve chaw hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ bon piˇ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ te luˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te luˬ piˇ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Miˬguiˬ chi ve htaꞈ te luˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ nyi ma zuhˆ la peuˬ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ tawˆ la leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui lehˬ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ la puiˉ law k'o, ca k'oˆ k'o le, hk'aˬ htaˇ yaꞈ la ve maˇ shiˍ cawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a. Teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a tehꞈ tehꞈ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ k'oˆ laˇ. Hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ laˬ ve teˇ nyi awˬ yuˬ gaˬ la teˇ yanˇ, ngaˬ hui meh hk'aˬ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le tehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le tehꞈ a shu awˬ to shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui meh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chehˇ ve uiˍ ve i ve chaw hk'a peu-eˬ, yawˇ htaꞈ yawˆ yan leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˆ yan k'oˆ ve meh, k'oˆ ve meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˆ yan k'oˆ ve meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˆ yan leh law chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon piˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Leh miˬguiˬ htaꞈ te luˬ ve k'oˆ ve chi hk'e le, chaw chawˇ chaw te luˬ daꞈ ve, laꞈ te luˬ daꞈ ve, awˬ haiˬ te daꞈ ve chi ve laiˉ ceuˬ neˇ haiˬ hkawˇ yuˬ taˍ leh, neˇ haiˬ ve yonˍ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ taˍ leh te luˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha te luˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ bon g'a kuˬ ve chaw teˇ g'aˇ yaˇ hpehꞈ chehˇ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to hk'aw awˬ shaˉ awˬ to g'awˇ keu taˍ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'awꞈ ve awˬ bon co te ha te ve awˬ bon shiˉ htaꞈ hk'a biˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ laˇ tehꞈ suh nyi tehˆ nyi tuˬ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬ ma ve ka naˉ 22 a ciˉ 12 awˬ hk'aw a ciˉ k'oˆ ve, Nyi loˬ, ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve htaꞈ g'uiˬ daꞈ ve hk'e piˇ tuˬ laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Nyi loˬ, nyi loˬ, ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ ve yoˬ. A yehˇ yehˇ laˬ ve, laˬ gaˇ maˇ laˬ gaˇ, teˇ pawˆ teˇ teˇ mehˆ teˇ miˬ htaꞈ teˇ laˬ ve k'oˆ ve yawˇ ve laˬ ve awˬ yanˇ gaˬ teˇ yanˇ, nyi loˬ, ngaˬ haˆ haˆ laˬ ve yoˬ. Chi hk'e haˆ haˆ laˬ ve awˬ hk'aw, chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve g'uiˬ daꞈ ve hk'e piˇ tuˬ laꞈ shawnˍ htaꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ tuˬ ve g'uiˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ hk'a peu-eˬ gu e laˇ-oˬ ma, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˍ ce. Chi beuꞈ ngaˬ hui laꞈ shawnˍ piˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, Christmas laꞈ shawnˍ piˇ ve, hk'awꞈ suhˉ laꞈ shawnˍ piˇ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ, a htoꞈ ma k'oˆ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ paw nyi paw haˉ gaˬ leh laꞈ shawnˍ piˇ ve chi hk'a biˇ te chehˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hkui teˇ yanˇ ceh laꞈ shawnˍ piˇ ve, g'uiˬ puiˉ mehˆ puiˉ luˬ puiˉ, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ peu-eˬ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laˬ ve k'oˆ teˇ yanˇ, nyi loˬ, yawˇ haˆ haˆ laˬ ve, laꞈ shawnˍ yuˬ laˇ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ yuˬ laˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui a htoꞈ ma te chehˇ a piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ le. Yawˇ laꞈ shawnˍ yuˬ laˇ ve awˬ lawn teˇ chehˇ ve a shu yawˇ te chehˇ yaˇ k'oˆ ve mehˍ. A shu yawˇ te chehˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ kuiˬ daꞈ ve hk'e le yawˇ hpehꞈ la. Oˇ, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ bon lawˬ chehˇ ve, bon lawˬ shiˉ ca chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ uiˍ g'aˇ va chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ chehˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ leh yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw te chehˇ ve, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve, oˇ, ngaˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ daꞈ, G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ, ngaˬ caˇ gaˇ ve, ngaˬ k'ai gaˇ ve, ngaˬ te gaˇ ve, ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve, ha lehˬ chehˇ ve, teˇ nyi chi hk'e ceh te te chehˇ ve k'o, G'uiˬsha teˇ pawˆ teˇ nawˬ mvuhˇ shawˍ chehˇ a k'o, nawˬ ve awˬ chi suh ve yaꞈ k'aw loˍ ve law, nawˬ ve ceh tuˬ tiꞈ ha te ve yaꞈ shawˍ g'a-oˬ. Teˇ hk'e teˇ peꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ naˍ maˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve, a htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve te chehˇ ve, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ htawˇ k'ai ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ ceh tiˉ nyi ma maˇ peuˬ leh, kanˉ te ve awˬ ceuˬ htaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ daꞈ leh, yawˇ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ awˬ leh htaˇ hk'a gaˬ g'a tuˬ dawˇ nyi leh, yawˇ hk'aw tuˬ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Aˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le te ve awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ g'a tuˬ g'a cawˇ ve teˇ ceuˬ le G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi a htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le tehꞈ shaꞈ teꞈ te tuˬ kaꞈ leh, ha lehˬ tuˬ kaꞈ hk'a biˇ htaꞈ cawˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve k'o, ha lehˬ tuˬ loˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ teh taˍ ve G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ nyi laˬ ve teˇ yanˇ, laꞈ shawnˍ peꞈ ve teˇ yanˇ, laꞈ shawnˍ peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, suh ve liꞈ dawˇ htaꞈ peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui chi beuꞈ te taˍ ve kanˉ te tuˬ leh, shu kuiˬ shu paˍ ceh hpehꞈ teˇ yanˇ, sheˍ laˇ jaˇ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, aˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui nyi ma luˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ k'awꞈ maˍ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hk'aw nyi ma sha la piˇ leh, ngaˬ hui nyi ma awˬ to hk'aw lo a htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ shaˉ hpoꞈ cawˬ chehˇ ve yuˬ baˬ leh, awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ leh, bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ kehˬ la piˇ, a shu yawˇ nyi ma awˬ hk'aw kehˬ cawˬ la piˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui te taˍ ve uiˍ ve i ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ awˬ hk'aw hpehꞈ piˇ, yawˇ laˬ teˇ yanˇ yawˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw laꞈ sheh hk'a lehꞈ te leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ geh ve co tiꞈ ha tiꞈ ve laꞈ shawnˍ g'a haꞈ yuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la piˇ tehꞈ te awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh G'uiˬsha geh to law shaˍ. A hpehꞈ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ chiˇ ve awˬ bon jaˇ. Nawˬ ve htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Laiˉ hpawˇ laiˉ hpawˇ nawˬ ve chaw yaˇ nyi ma hpehꞈ, nawˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ k'ai, nawˬ ve nyi hk'aˇ maˇ suh kuiˬ htaꞈ nawˬ hui ha lehˬ chehˇ leh nawˬ ve nyi hk'aˇ suh chehˇ. Nawˬ htaꞈ maˇ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo ve tuˇ k'ai chehˇ. A shu yawˇ hk'aw yawˇ a shaꞈ caˉ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ g'awˬ awˬ dawˇ hpfuhˆ g'a tuˬ ve awˬ co nyi ma awˬ shaˍ cawˬ ve awˬ suhˉ k'awꞈ peꞈ pa leh sheh k'ai laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Uiˍ taˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hk'aˬ hk'e ve sheˍ g'a hk'aˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le a shu awˬ to nyi ma htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo, te ve kanˉ teˇ ceuˬ le nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ laˇ hk'a dehꞈ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ hpehꞈ ve laˇ awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi chaꞈ puiˉ ve hpehꞈ la gaˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui nyi ma hk'aw k'aˉ ve htaw ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ ngaˬ hui teˇ geh toˇ k'ai leh k'ai la tuˬ awˬ pon gaˬ piˇ ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui chaw k'oˆ ve teˇ ceuˬ laꞈ shawnˍ co hui htaꞈ tehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ piˇ maˇ g'a. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ hk'a dehꞈ bawˆ yuˬ tsuhˆ yuˬ taˍ leh, awˬ leh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ ve kanˉ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hk'a chehˇ htaˇ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon gaˬ piˇ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ pa nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve. Aˍmenˍ. Bon jaˇ leh.